No, witajcie. Tule jeden krótki nawod za możność OCR na swojskim liczaku używać. My używamy za tuto OCR pomoc dwóch programów. To jeden jest ten PDF 24, gdzie jest tuta OCR varianta zatvorena, a z druga ten program Tesseract, gdzie jest Serbski Instytut nam przygotował, když my to możemy zapleść. Jako prvnie my za to idziemy na pdf24.org a sobie wolny program pdf24 obstaramy. To kliknę na download. Możecie też rady ten installer używać, ja pak raczej nie dam tu instalacyjską dataję sobie tak obstaram. To dla tule kliknę na download. W tym programie jest netko downloadował, a my tu mamy ją tu instalacyjską dataję. Za instalację trzeba administratorskie prawa. Ta instalacja cyle normalnie odbieży. Instalujcie to do radowaka, popraw możecie ludziom standard akceptować, a widzicie, jak ta instalacja przebieży. Instalacja jest gotowa. Netko możemy tu ten program wywieźć. To startujcie, widzicie, jeden hoverski wybier. Możność czegoś, to może wszystko z PDF z dokumentami czynić. Nas netko zajmuje tuta varianta PDF OCR. A my widzimy tu jeden powierzch, gdzieś możemy najszeroksze varianty nastawić. Wiezo netko automatycznie ta serbszczyna nie pudla. Tu dobimy tu niekak zasunąć, a za to używamy jeden trik. Najpierw my sobie wyzwolimy Niemczinu, a spytamy jeden niemski dokument spoznać. Za to używamy foto niekiego niemskiego dokumenta. Foto już si naruczynił. Widzimy tu niemski tekst. W tym dokumencie chcemy netko te pismiki spoznać. Najpierw mamy w Niemczynie, żebyśmy potem mogli tu serbszczynę zasunąć. Kliknę na Add Files from File System. Wyzwolę tu jeden obraz. A potem kliknę na Start. Widzimy, że on tu nichts czyni. A my możemy sobie pak ten obraz z tekstem obladać, aber ten größe tekst, który się nie czynił. A my widzimy tu ten wuslet do rozpoznawania. Ja najpierw ma ten program zaczynił, dokiż my chcemy netko w tych internach do programa nešto zmienić. So by się tam ta serbszczyna też poskyczyła jako opcja. Będziemy najpierw jemo w naszym systemie do radowaka naszego używania. Na Windows C namakamy jeden radowak benutzer, drugi też user. To imię naszego używania. Ja jestem Daniel Sowa. Tu ja boże jeszcze te tajne radowaki nie widzę. Dlatego byś tu wyzwolić pola Anzeigen, einblenden, ausgeblendete Elemente. Mit dem herwachskowanym radowaku Updater namakam ja pola Local, also używowskie meno, Updater Local. Namakam ja radowak PDF 24, a tamto menowany Tesseract program to jest ten kiszy za spoznawanie teksta w obrazach a PDF-kach. A jeszcze tu wersję tego programu, ten radowak Test Data. A jo widzimy, że ten niemski model jest tu składowany. Tu gdzie popraw jenoż o to, że my ten serbski model jeszcze przydamy, tu namakacie na GitHub od Serbskiego Instytuta. Namakamy tam ten projekt OCR. A w radowaku Train Data, gdyśmy tak też widzieli, namakamy jo dwa modele. Tu jeden za normalne pismo, a drugi za frakturne pismo. Ja netko wyzwolę to za normalne pismo. Tule dataję sobie downloadować. My widzimy tu dataję. Tu netko kopierujemy, a składujemy tym radowaku za Tesseract. To samo na sobie nie będzie tak ciężko, ale jak netko ten PDF 24 wie, so dała ono serbski model. Za to dobimy tu
dataju tren datalist.txt zmienić. Tu najlepiej odczynimy z jednym programom za obczywanie tekstowych datajów. Proszę nic z Word albo LibreOffice, dla ten editor by to każdy mieć. A namakamy tu jedną listčinu zapołožených rečov za OCR. Ja wam doporučuję, że my tu linku za chorwačtinu prostě sobie kopírujemy. Netko mamy tu linku za chorwačtinu dwójce. Netko dovíme vyzaprać, że to nie chorwačtina, ale jsme widzieli w tym radu jako ten modelrika HSP2. Dann to zmienimy na HSP2. Tule ma so zapisać te jędrzelskie miano za hornoserbszczyn, to ja pisam Sorbien. A ja wiedzę tu w tym podcastu, choć również on nie eksistuje. Też ten podcast zmieniuję na HSP2. So, netko mamy jedną linku, gdzieś tak wypada, jakby ten program jeden model HSP2 znał, gdyż hornoserbszczyn poznaje. Składujemy tu dataju. Ja jeszcze raz odczynię ten program PDF 4.20. To jest nasz znaty powierzch. Ja odczynię PDF OCR. A my widzimy tu w naszej listczynie aber Sorbien. Netko możemy też serbskie dokumenty spoznać dać. Tu dataju jo pola files zase from file system. Tu damy netko spoznać jako hornoserbszczynu. So, podladamy sobie spoznany tekst. Tak macie tę możliwość swojskie dokumenty na waszym diczaku tekst spoznać dać.